hkawˇ awˬ suhˍ teˇ ceuˬ te awˬ ceuˬ ce mehˍ, awˬ suhˍ teˇ caˆ. A kawˇ sheˍ maˇ htehˇ ve ce mehˍ teˇ hkawˇ. Taˇ kuˬ kiˇ leh suhˉ paˇ kiˇ toꞈ kiˇ leh, toꞈ kiˇ leh hk'aˬ ma te ce. Oˇ hkawˇ ngaˇ hkawˇ k'ai naˍ miˇ maˇ daꞈ hpehꞈ loˬ. Htaˇ lo a pawˆ te co te maˍ laˬ te kawˆ piˇ heˆ mehˍ. Tuˉ kiˇ leh hk'aˬ ma ve ce hk'aw leh, hkawˇ la daꞈ ma. Mvuhˇ nyi geh a ce hpaˍ la. Uˉ lo paˆ tuˬ ve la la hpaˇ awˬ hk'e te tuˬ ve te a heˆ. Ha tuˬ chehˇ cawˬ mvuhˇ hk'a leh, mvuhˇ k'aw hk'aw chi yaˇ chi maˇ te, a ca maˇ piˇ paw te ce. A k'o miˬ te yaˇ tuˬ hk'a ce chaw. Luˇ k'ai maˬ pa te chehˇ mehˍ. K'ai jaˇ mehˍ. Oˇ meh, suhˍ taˇ k'oˆ miˬ nyi kaꞈ hpu heˆ meh. Ngaˬ ha leuˬ, nawˬ a htoꞈ ve, nawˬ ve Nawˬ ve nawˬ hpehꞈ a mehˍ hpaˇ-oˬ, nyi ma miˬ jaˇ la mehˍ leh cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Gawˬ biˬ a le, gawˬ biˬ ngaˬ ve yaˇ meh yaˇ pehˉ hk'aˬ la yaˇ. Teˇ chi teˇ shaˉ cawˇ cawˬ maˇ cawˬ shiˍ. Chaw naˉ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ mvuhˇ te a ce maˇ cawˬ. A maˬ ma hk'e shaw k'awꞈ hteˇ na k'o tehꞈ cawˬ yehˬ hpaꞈ hpaꞈ hteˇ yaˬ, hk'e maˇ na la ve, hpaꞈ hteˇ a maˬ, teˇ yaꞈ na kaˇ heˆ kaꞈ la. Cawˇ ve nawˬ hk'e taw kaꞈ kaˇ ve chi le. Awˬ miˇ paˇ shaˍ mehˍ. A ji htiˍ ve a ji nawˇ la hpaˇ-oˬ, hk'e hk'e a ji naˉ maˇ te mehˍ la. A ji nawˇ tehꞈ miˇ hk'e maˇ daꞈ la hpaˇ-oˬ ve shaˍ k'o tehꞈ. Nawˬ meh cuˬ liꞈ pawˆ lehˬ, ngaˬ ha lo ca ha leh ca ha yeˬ. Ngaˬ ha lo ca ha gaˇ leh shiˍ ca ha yeˬ kaꞈ ve te tcuh ve mehˍ. Chi teˇ g'aˇ hkeh telephone dawˇ yaˇ maˬ leh shiˍ te g'aw laˇ te piˇ na. A ciˉ lo teˇ hk'aˇ hawˉ chi teˇ hk'aˇ teˇ pawˆ awˬ cuˬ k'aw tanˍ se ce maˬ g'a k'aw piˇ lo. Yaꞈ tehꞈ yawˇ mawˇ lo ha lo ve kaꞈ, yehˬ lo kaꞈ cawˇ ce te piˇ leh k'o ce yaˇ, yaꞈ tehꞈ na hkiˉ teˇ hpaˍ. A shu ve awˬ hoꞈ hkawehˇ naˍ, a shu awˬ laiˉ hkawehˇ naˍ hk'e yuˬ yehˬ yuˬ e mehˍ. A pu pawˆ kiˇ teˇ awˬ tcuh tehꞈ hteˇ yaw hoꞈ law. Tcuh tehꞈ hteˇ g'aˇ law. Yaꞈ ceh heh ve law, chi teˇ g'aˇ naˍ hk'e a ceh kawˇ ve law. Naˍ teˇ awˬ hk'e tcuh hk'e kawˇ laˬ te ve law. Chi teˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ mehˍ hpaˇ-oˬ, hk'e tawˍ g'aˇ mehˍ yaw mehˍ. Eˬ, kaˇ nawˬ ve teˇ tawˍ g'aˇ mehˍ k'o tcuh. Uˬ ve teˇ g'aˇ leh hk'e lehˬ suhˉ ceh chuˇ laˬ te law. Suhˉ ceh chi chuˇ laˬ te uˬ nuˇ teˇ. Uˬ teˇ g'aˇ chi mehˍ leh diˇ sheˍ. Chaw liˇ cawˬ cawˬ ve law hk'e hk'e le leh, te maˇ g'a ve mehˍ leh diˇ law hpaˇ-oˬ. Pehꞈ jaˇ, pehꞈ jaˇ hpaˇ-oˬ, pehꞈ jaˇ. Mvuhˇ miˬ cuˬ lo hpaˇ lo nyi hk'aˇ sheh hk'aˇ shaw piˇ ve mehˍ. Cawˬ htaˇ htaˇ ceh piˇ shaw yaꞈ shaw heˆ ce. Hk'e te mehˍ tcuhˍ le mehˍ awˬ leh meuˇ ve, Chaw ce leh, teˇ piˉ peˬ yaˇ chaw, chaw g'a hpehꞈ paˇ jaˇ. Chi teˇ shiˍ ngaˬ ha lo haˉ yehˇ leh awˬ bon shiˍ ngaˬ awˬ bon yehˇ peuˬ maˇ shiˍ hkawˇ naˍ. Kawˇ heh k'o, ha ceh kawˇ heh k'o, yaˇ tcuh taˍ k'o jaˇ ceh dawˇ yaˇ. Peˬ heh yaˇ ceh dawˇ taˍ heh yaˇ. Chi lo paˉ awˬ lo ngaˬ ve a g'awˇ miˇ nehˬ lo, yaꞈ hpehꞈ miˇ nyi ve ceh hk'aˬ ngaˬ yaˇ ngaˬ chaw, ngaˬ ve kaˇ cuˇ leh teˇ kaꞈ ngaˬ cuˇ chi teˇ law, teˇ cawˬ teˇ cehˇ hk'aˬ yaˇ. Ngaˬ chi awˬ liˇ a ceh hk'aˬ jaˇ hpawˇ, awˬ jaˇ awˬ chi awˬ hk'aˬ leh chi awˬ k'o ji a hpehꞈ neh ceh hk'aˬ ngaˬ. Teˇ g'aˇ na teˇ g'aˇ na shiˍ, a piˍ liˇ teˇ cehˇ, hk'e te, a miˬ liˇ te biˇ, chi nyi la mehˍ maˇ cawˬ mehˍ. A piˍ la miˬ hk'e te chaw chi awˬ hk'aˬ la yaˇ. A mawˬ na ngaˬ shaˍ kuˇ, na miˬ la lawˬ la ngaˬ giˇ tuˬ, chi awˬ hk'aˬ la yaˇ. Na cuˇ teˇ tiˇ htaꞈ taˍ ve heˆ. Chi teˇ heh mehˍ hk'e te geh mehˍ, chi awˬ kaˬ lo te geh mehˍ. Hkawˇ shaˍ liˇ teˇ chi ceh a cawˬ maˇ shiˍ. Chi ve maˇ na leuˬ mehˍ yaˇ ve lehˬ, naˉ hpaˇ shaˍ ca leh pehˍ liˇ awˬ ve mehˍ ve, naˉ maˇ g'a haw mehˍ. Chaw k'o ji vaˬ, chaw k'o ji yaˇ k'awꞈ hk'aˇ, lo hk'aˇ chaw k'o ji vaˬ, chaw k'o ji mawˇ hk'aˬ yaˇ, mawˇ shiˍ laˬ yaˇ mawˇ zuhˇ. Mawˇ zuhˇ shiˍ ce. Teˇ g'aˇ leh cawˇ cawˇ shaˍ teˇ hkawˇ maˇ lo, maˇ awˬ kiˇ awˬ liˇ k'awꞈ te tuˬ yaˇ, maˇ awˬ kiˇ awˬ suhˉ ceh chi yuˬ hk'a leh hk'e te uˉ paˉ le tuˬ yaˇ. Shaˍ teˇ hkawˇ ve, a kaˉ tsuhˍ hkuˇ leh poˬ ve yaˇ maˇ hpaˇ hk'a sha. Nyi chaw jaˇ hkawˇ shaˍ hk'a yaˇ na. Awˬ puˉ awˬ piˍ te maˍ laˬ haˉ te chehˇ ceˇ. Ngaˬ hkawˇ shaˍ nehˉ hk'a ve laˬ heˆ, tuˇ luˇ hkawˇ a k'aˉ pawˍ chehˇ ceˇ. Teˇ chi ceh lo ca hk'a ve, teˇ chi ceh ca, teˇ chi ceh a. Chaw naˉ hk'a peu g'a ciˉ, g'a piˇ. Maˇ hk'a haw. Maˇ hk'a nyi awˬ hawˉ a ceh leh, nyi nawˬ hoꞈ chehˇ hawˬ leh. Nawˬ ญี่ปุ่น nehˬ liˇ te laˬ law yoˬ. Lawˇ kaꞈ nehˬ hteˇ laˬ law. Lawˇ kaꞈ nehˬ hteˇ leh. Eˬ daˇ ngaˬ k'oˆ law. Taˍ lo ceˇ taˍ haˉ yaˇ mehˍ. Shaˍ ceh dawˇ ceˇ yaˇ kanˉ pawˍ ceˇ leh. Maˇ meh choˬ hk'aˇ pa laˇ hk'aw shaˍ. Chi teˇ htehꞈ a, hk'aw shaˍ hk'a chi teˇ htehꞈ hk'aw shaˍ hk'a taw, chi ku yuˇ leh kaꞈ g'a naˍ te shaˉ chehˇ yaˇ meh. Teˇ kaˇ beˬ te yoˬ. Nawˬ naˉ awˬ nyi awˬ teˇ awˬ, nawˬ naˉ leh leh teˇ htehꞈ awˬ, aˬ miˍ hk'a uˬ teˇ awˬ cuˇ lo tawˇ ve yaꞈ hpehˇ hk'a taw, mawˬ kehˇ ve chehˇ awˬ hk'a piˇ a miˍ, a lo a miˍ a mawˇ yeˬ, mawˇ yeˬ naˉ g'a hehnˇ te leh chehˇ awˬ hk'a htaˇ shawˍ tawˉ heˍ hpaˇ-oˬ. K'ai hk'e te g'a lo meh sheˍ. Maˇ chi teˇ nyi hawˉ la g'a caˇ maˇ caˇ naˍ. Chi g'a te g'a yaˇ ma chi awˬ te g'a meh ve le. Miˬ a kanˉ jaˇ naˍ jaˇ la meh hpawˇ taw kaˇ meh. Chi teˇ htehꞈ a, hk'aw shaˍ, chi teˇ htehꞈ hk'aw shaˍ, chi teˇ htehꞈ a, hk'aw k'awꞈ ji teˇ tuˉ teˇ tuˉ leh duˇ la hk'a hpehˇ. Chi teˇ htehꞈ a miˬ, a loˬ, a ca teˇ naˍ meh taw kaˇ meh, nawˉ tuˬ meh. Miˬ nehˉ jaˇ ve law, a kanˉ hk'aw ca hk'a kehˬ kaꞈ.